IPFT long live! Boalkhali bekhopjak Puspadon kami Gonda Twisa haino hai dal bidal thwngrwng bodolno yakarwi IPFT ni bana romkha chidok nukhungni 27 voter. Tini chini Gonda Twisa division chini Russia Nokthai Regional Committee bai khopjak chini Puspadon Para Primary Committee bai lualaijak hai khe ba chini Puspadon Panchayat bole bo na? Boalkhali Panchayat bo bai khopjak chini kubuni party yakarwi 16 poribar ni 57 voter tini chini party o joining khaikha. Chwng borokno kha bai khu bai lamsogwi nakha. Chini oro chini Russia Nokthai Regional Committee ni chini secretary tongo, IWFT ni president jwk tongo, tei bo chini kwbangma chini local netritwo rok phaijak, phai manjakjak oro. Tei bo omo hai khe tini ni hai khe kwrwng kwrwng no chini Russia Nokthai Regional Committee bai luajigwi chini kwbangma jagao no joining kwrwng kwrwng no wngwi tongo. Tei bwskang dini bo kwbangma jagao chini oro khobor rohorjak tongo. Chini bwskang dini bo chini joining tongo. Hinkhe omo hai khe no chini Gonda Twisa division no tabuk tai waisa chini 18 ni, 2018 ni swkango je chini party kwrak tongmani, strong tongmani, obo hai kheno tabuk twrwk twrwk chini obo hai jaga, o jaga no chini sokphailai tongo. Hinkhe joto chini party ni netritwo rok nini saktharwi no joto samung khailai tongo. Hinkhe asa khaio chini bwskangni dino taibo chini Gonda Twisa division taibo raknai hinwi asa khaio. Omoni bagwi ang jotono taisa ani khani hamjakma tai khulumung yapharo.